Aka alwakasina Identidades wakichäwimpi sarantakipuniñäni, markachirinakawa purt'anipxaraki, jupanakar katuqt'akipuniñäni, sapürjamaxaya Bolivia TV tuqina jila kullakanakampi aruskipt'äwixa utjarakchixa. Ukhamapinwa, aka alwankasinxa Instituto de Lengua y Cultura de la Nación Aymara, ILCNA tuqitawa irptirinaka, yatichirinakaxa purt'anipxaraki, jupanakampiw aruskipt'awayañäni, jutiri urunakana, ukhamaraki akürunakanwa machaqa yatiqirinakar qillqantäwix utjaski, sasinawa sapxaraki uka tuqitwa jumanakaru yatiyawayapxäta, jumanakasa uka tuqitxa aka yatiqañ utarusa purt'apxarakispa ukhamata aymarar ch'amanchäwixa utjañapataki. Jiwasampi jikxatasiwa jilata Franz Laime Pérez, jupaxa coordinador de aka Instituto de Lengua y Cultura de la Nación Aymara, ILCNA tuqina irptirirakiw, ukhamaraki kullaka Alejandra Mejillones, jupaxa aka responsable de comunicación ILCNA tuqina irptirirakiwa, ukhamaraki jiwasampi jikxatasirakiw jilata Aurelio Chávez, responsable de cursos, yatichäwinakatwa jupaxa ch'amancharak. Ukhamaxa jikxapun arunt'asiñäni, jilata Franz, walikpun purt'anipxtaxa Bolivia TV tuqiru, ukhamaxa kunjama amtanakampisa aka ILCNA tuqina sarantataski. Waliki jilata Edwin, ukhamaraki taqpacha Bolivia, Qullana suyu, jila kullakanakarus arunt'añäni, ukhamaraki jilata Erasmo López Rivero, jupan sutipxarusa arunt'arakiñäni taqpach jila kullakanakaru, jupaxa IPELC ukaraku sartaykaraki, nanakasti ILCNA uka tuqimpi, sañäni aymara, sañäni Qullana aymara, arukamani jach'a uta uka taypi nanakax sarant'ayapxaraktxa. Jilata Edwin, ukat nanakax wali kusisita jikxatasipxaraktxa, ukatxa aksa tuqir purt'anisina, ukhamaraki jumanarusa jallalla sasina arunt'apxsma, sapa kuti jumax katuqt'apxarakista, akhama kasta amuyt'äwinaka, yatiyäwinaka qhanstayañataki taqinitaki jila. Jallallakïpan jilata Franz, kunjamakisa aka ILCNA tuqina amtanakar phuqhäwix utjawayi, niya qawqha maranakasa irnaqasipkta aymar arusa askinjama ch'amanchañataki. Waliki jilata Edwin, niya sañäni 13 maranakawa anchitkamax sarant'ayataskaraki, jutiri sañäni phisqa urunaka saraxkipani, sañäni Willka Kuti phaxsinxa phuqhawarakiniwa sañäni 13 maranaka jilata Edwin, uka 13 maranakanxa walja amuyt'äwinakaw phuqhasiwaraki, pankanakas qillqt'asiwarakiwa, walja jila kullakanakawa akatnama sañäni aka tuqiru yanapt'iris purt'aniwapxarakina, aka qhip qhipa maranakanxa, ukarayku walja pankanakasa, yatxatäwinakasa, ch'amanchäwinakasa, sañäni laqanchayañäni sasina jupanakaxa irnaqt'awaniwapxaraki walja maranakana jilata Edwin, ukalayku wali kusiskaña, ukhamaraki jupanakarusa wakisispawa arunt'aña, wali qhamasampi, jallalla, jallalla sasina jak'achktanwa, mä marampi amt'añäni sasina jutiri 5 de julio sistan castellano arunxa, ukaru wasitata mä marampi phuqt'añataki. Ukatxa pankanakaw utjiwa sañäni, diccionarionakasa utt'ayatawa sañäni, akaxa satarakiwa qama arupirwa, ukasa utt'ayataxarakiwa castellano arunxa sistanwa, mä diccionario epistemológico sañäni. Aka diccionario sañäni ukax chuymaniwa, lluquniw sisnawa. Uka arunakax janiwa inaki qillqt'atäkit, jan ukasti kuntixa chiqpachansa saña muni ukanakaw qillqt'ataraki aka pachpa diccionario taypinsa ukax utt'ayatarakiwa. Ukatxa waljanakaw utjaspa jilata Edwin, ukatxa mä qhawqhanakaki arxayt'awakiñäni, akan jutarakiwa vocabulario pedagógico sañäni, uka taypinxa jasa amuyt'äwimpiki qillqt'atarakiw jilata Edwin, amuyt'añataki akaxa, sañäni está escrito por campo sañäni, ¿no? Walja tuqinakat amuyt'ataw aka pankaxa, ukatxa utt'ayataraki aka arupirwaxa, kikiparaki, juk'ampachasa Sistema de Educación Plurinacional, SEP, ukaru ch'amañcht'añatakiw akaxa askicht'ataraki, wakt'ayataraki jilata Edwin. Ukampisa, nanakanxa utjapxarakituw akax sañäni mä panka wali amuyt'ata, wali aski panka sañäni akaxa aymara aru thakinchäwi satawa akaxa. Aka pankanxa qillqt'atapi kunjamasa aymara aruxa sartayatañapa, qillqt'atañapa, ukhamaraki tumpatañap sañäni. Ukaxa sañäni taqpacha Qullana suyu taqpachanitakiwa akaxa askicht'ataraki, ukhamaraki thakincht'ipi. Akan siwa kunjamsa aymar aruxa qillqt'asiñapa, sañäni yamakisa kunjamasa jiskt'äwitaki, signos de interrogación, inglés taypin sañäni, ukanxa sapxiwa, ukaxa jist'antañakiw signos de interrogación ukaxa. Aymaransti kunaspasa, kunjamaspasa, ukhamarus jist'arakirisma, taqin jilat kullakanakarus jist'arakirista, kunjamaspasa. Aymar arunxa siwa, ukanakaxa, signos ukaxa universales ukhamanakax siwa, ukham amuytkasinxa, jist'arañawa, ukhamaraki jist'antañawa uka signos de interrogación ukanakampisa. Ukampis sañäni aymar arunxa utjarakipi yaqha sufijos interrogativos sañäni uka ti, ukatxa yamakisa, sufijo sa, kunapachatixa jikxataski sañäni mä pronombre interrogativo kuna ukampixa, kunasa sañäni, ukampixa jiskt'äwixaraki uka, ¿no? Taqi ukanakaw jilata Edwin akan qillqant'ataraki, amuyt'ayañataki ukanakas utjaskarakiw. Tukt'ayañataki aka mä juk'it sañäni, aka pankanakaxa taqinitakixa utjarakipi llika taypin warkuntataw jilata Edwin. Jupanakat, jumanakat thaqt'apxasma, sañäni, jisa, ¿no? Sañäni qama arupirwa más PDF sas qillqant'apxata, ratuki ukax uñstarakini. Jallakipara jilata Franz, ukhamatwa ILCNA IPELC tuqitxa, akhama pankaraksa jupanakax qillqt'asipki ukhamata, askirjama kunjamapunisa aymar arusaxa, kunjamapunisa qillqt'atäñapa uka tuqsa, askirjama qhananchapxarakiwa. Arunt'asirakiñäni kullaka Alejandra Mejillones, jupawa yatiyarakstani, jutiri urunakanwa aka utt'äwitxa firma de convenios amtanakaw utjawayani, sasinawa sarakwa tuqitwa qhanañcht'arakstani. Kullaka Alejandra, kamis kunjamaki. Waliki, kamisaki jilata Edwin, mä jach'a arunta khitinakasa jumaxa aka wakichäwin nayraqataru sarantayaskta, arunta purt'ayapxsmawa aka Qullana Aymara Arukamani jach'a uta uksa tuqitpacha, uka arunta katuqt'asim jilata Edwin, wakichäwimaxa walist'atawa, maymaya markanakana, ukatjamataw nanakasa akaru jutapxarakta, qhanañcht'añataki kunanaksa Instituto de Lengua y Cultura, jupanakaxa wakicht'asipkaraki, lurasipkaraki, khitinakas uksa tuqinsa irnaqaraki, ukanakasa jilata Edwin, wali askiwa yatisiña nanakaxa aymara aru ch'amanchasipkta, kunjamasa qillqañaninkharitniyaw jilata coordinador Franz Laime jupas qhanañcht'awayxaraki, jay ukhamarjamawa irpxarutaskaraki jilata Edwin. Nayaxa saña muntwa, kunjamatixa aka kipka Qullana Aymara Arukamani wali chiqasa aruskipaskaraki maymaya jila kullakanakampi, uka taypinxa utjiwa Instituto de INCOS El Alto jupanakampiwa jutiri, akaxa 28 urunaka saraxkani llamayu phaxsita, aka 2024 marana, qillqant'aswani, rixunt'aswani sañäni mä convenio, jay ukaw jilata Edwin, wali kusisiñawa chiqpachansa nanakataki, jay ukampirusa amt'ayawañäni, aka kipka wakichäwitpacha, khitinakasa maymaya, akaxa irnaqapxi medios de comunicación ukanakansa purt'anipxaspa ukuru sawañäni, kunatixa nanakaxa munaptwa maymaya instituciones jupanakampi aruskipaña. Chiqas wakisxiwa aymaranakax juk'ampi jilañasa, sartañasa nayraqataru, jiwaskama tumpasxañasa. Jichhaxa jiskt'asipachawa aka convenio jay ukasti, kunururak, kuna pacharurak phuqt'aswaypachani sasina, nanakax amtasipktwa aruskipt'aña aka Instituto INCOS jupanakampi, 11 alwaru, uka kipka akaxa auditorio utjaraki INCOS El Alto, jay ukanawa aka convenio rixunt'aswani ukhamax jilanaka, kullakanaka, khitinakasa prensa tuqinsa irnaqt'apta jutapxama, yatiñan chiqpachupin aka convenio jay ukaxa, wali aski sartawiwa jilata Edwin. Uksa tuqina aymar aruxa yatichasxani, arsusxani, chiqasa jiwasa yattanwa taqpacha akaxa irnaqirinakaxa, kamachinakarjama phuqhañasa, utjiw kamachinakaxa 269, juk'ampi walja kamachinakawa, jay ukanakaru jiwasaxa irnaqirjamaxa phuqhañasaraki, jay ukatjamataw k'ampisa nayraqataru sarantataski jilata. Ukhamatwa aka alwankasina ILCNA tuqina yatichirinakampi aruskipt'ataski aka urunakanwa jumanakaru katuqt'awayapxarakita, aymar arusa yatxatañataki, kunjamapunixa qillqt'asiwisaxa, kunjamas arsuña, uka tuqiwa, uka tuqinxa yatichasiskaraki sapürurjama, niyaw aruskipt'awaytan jupanakampisa, jupanakax askirjamawa panka qillqanaksa ch'amanchasipkaraki. Arunt'asirakiñän jichhaxa, jilata Aurelio Chávez jupampi, jupa jilataxa, yamakisa jumanakaruwa jawillt'awayapxarakitam. Jilata, kamis kunjamaki, arunt'asiñäni uñtanirakampi. Jallallakipan jilata Edwin, ukhamaraki marka markachiri aka Qullasuyu markasana jila kullakanakaru. Chiqpachansa nanakaxa purt'aniptwa Instituto de Lengua y Cultura de la Nación Aymara. Jay uka taypita jawillt'añataki khitinakatixa irnaqirinakapki, ¿no? Aka ministerios sañäni aka Estado Plurinacional uka taypina, khitinakatixa irnaqapki alcaldías municipales uka taypinakana, gobierno departamental jupanakaru, ukhamaraki yatichirinakaru, pallapalla jila kullakanakaru, ¿no? Jupanakaxa qillqt'asipxaspawa aka Instituto de Lengua y Cultura de la Nación Aymara, jay uka taypiru. Yatichäwinakawa nayraru irptataski, aka nivel básico sañäni, qallta, intermedio taypi, avanzado, ¿no? Sarta, jay ukanakaw yaticht'ataski aka Instituto de Lengua y Cultura de la Nación Aymara uka taypin. Ukatakixa munasiwa aka paya kasta requisitos tanxaya, jay ukanak sañäni, ¿no? Jupanakaxa chanintañanakapawa 440.000 aka Banco Unión uka tuqiru, ¿no? 440 en el Banco Unión. Ukhamaraki apaniñanakapawa aka mä chimpu laphi waraqt'ata, ¿no? Fotocopia de carnet sañäni, ¿no? Jay uka apaniñanakapa. Uka payampixa qillqt'atawa jupanakaruxa yatichäwinakaxa yaticht'ataskaniwa aka llika tuqita virtual, ¿no? Aka 7 aruma urasata, 10 aruma uraskama. Qallt'asiniwa aka 30 uru saraqkipana, aka llamayu phaxsita, jilata Edwin, ¿no? Ukatakiwa khitinakatixa munapta yatxataña aka aymara arusxa, purt'anipxam ILCNA uka tuqiru qillqt'asiñataki, jila kullakanaka. Ukhamaraki utjakirakiwa yaqha, sañäni chimpu laphi apst'añatakixa, sañäni aymara arutxa, khitinakatixa certificado en lengua aymara apst'añ munaptaxa, ukatxa jumanakaxa aymar aruxa yatipsta sañäni, ¿no ve? Markanakan yatxatapstaxa, jumanakaxa jasakiw apst'apxarakismaxa ratuki. Mä 30 k'atanakanxa, jumanakatixa yatipsta ukaxa, akaxa chimpu laphiniw sarxapxarakispa sañäni markachirinakaru, ¿no? Ukatakixa munasiwa jupanakaxa yatiñanakapawa aymar aru arst'aña, ¿no? Ukxaruxa chanint'añanakaparakiwa aka Banco Unión uka tuqiruxa 30.000, ya. Ukxaruxa aka llika taypinwa qillqt'asiñanakapa aka página web del EPLC uka taypina. Ukxaruxa akaxa chimpu laphi, ukurakiwa apañanakapa, ukhamansa, uka requisitos apanipxanixa, mä 15 k'atanakanwa mä yant'äwi uka taypir mantani, evaluación uka taypir, ¿no? Ukatxa tukt'ayatatxa, mä 20 k'atanakanxa, jupanakaxa aka chimpu laphiniwa sarxapxarakini. Ukaxa utjarakiwa aka ILCNA uka taypina, ¿no? Yaqharaki legalizaciones saraktanwa, ¿no? Legalizaciones, aka khitinakatixa yatichirinakapki jupanakaxa, RDA ukaruwa insertañ munapchi. Ukhama, ukhama. Ukatakixa munasiwa aka chimpu laphi waraqt'atapañanakapaxa kimsa copia sañäni, ¿no? Ukxaruxa payllt'añaparakiwa 30.000 khaya Banco Unión uka taypiru y chimpu laphi ukarak apañanakapa, ¿no? Sañäni. Ukanakampixa 30 k'atanakanxa churasikirakispa. Jumaxa yattawa, jilata Edwin, markachirinakas yatipxarakiwa kamachinakaxa qillqt'ataw. Aka tayka kamachi taypinxa siwa, ¿no? Taqinitaxa khitinakatixa irnaqtan aka función pública uka taypinxa, uñacht'ayañanakapawa siwa mä chimpu laphi aka lenguas oficiales sañäni, uka taypin, ¿no? Jiwasa taypinxa aymar arut sañäni, ¿no? Uñacht'ayanakapax siwa. Uka phuqhañatakixa, taqinisa muntanwa, ¿no? Aka chimpu laphi utjañapi jiwasa taypinxa, ukatakiwa aka ILCNA uka taypinxa yaticht'ataski taqi markachirinakataki, jilata. Jallallakipxaraya, jilata Aurelio, ukhamat jumanakar yatiyawayapxtam, qillqantayasipxañäni, ukhamata askirjama, aka aymar arusa ch'amanchañataki, niyaw yatiyawayxtu, kawkïri markachirinakatix aymar arut arst'asiñ yatxapta, jumanakawa aka examen yant'äwiru mantapxarakisma, ukhamaraki, kawkïrinakatix qillqt'asiñ ullart'aña yatiña munapxta, jumanakasa qillqant'ayasipxarakismaw sasin jumanakaru jawillt'awayapxaraktam. Jilata Franz, niya tukuyxañatak, ukhamaxa kawkhan jikxatasa aka yatiqañ utaxa, uksa tuqiru jawillt'awayañän purt'anipxañanakapataki. Walikiw, jilata Edwin, wasitata jumaruxa yuspagartsma, pay suma sasina, ukhamaraki sañäni, taqpacha jila kullakanakaru jawillt'añ munaraktwa, jupanakax jutapxaspawa khaysa zona Miraflores, aka La Paz taypina sañäni, jupanakaxa calle Estados Unidos sata sutinirakiwa, ukatxa Mercado Haití, ukat jupanakax jist'asipxañapa, ukat uka manqhanxa alaxt'asir kullakanakaxa yatipxiwa, aksankiwa Instituto de Lenguas sasatukiw jupaxa, jupanakaxa jasaki purt'anipxarakispa, jilata Edwin, ukatxa sañäni jawsant'anipxarakispawa 68 00 00 13, ukaxa qhuwir. Wasitata amt'ayañän, jilata, mayampi, 68 00 13, ukaxa qhuwir, jupanakax jawsant'anipxani, jan ukasa WhatsApp tuqis qillqant'anipxani, niyakiwa, ratukirakiwa, 24 horas ukhamarak jupax sarant'araki, jila, ukax qhuwiwa, ukatxa kuna jiskt'äwimpisa qhanañcht'añataki, jilata. jilata. Jallallakipxaraya, ukhamat marka markachirinaka, aka Instituto de Lengua y Cultura de la Nación Aymara, ILCNA, ukhamaraki IPELC tuqina, akham amtanakar phuqhäwix utjaski. Qillqantayasipxañän sasin jumanakaru mayampi jawillt'anitapxaraktawa. Aka alwan aruskipt'awaytanwa jilata Franz Laime Pérez, coordinador aka Instituto ILCNA tuqin irptiri, ukhamaraki kullaka Alejandra Mejillones, ukatxa jilata Aurelio Chávez, jupanakawa purt'aniwayapxaraki. Ukham arunakampi aka wakichäw tukuyañän, nanakampixa yaqha urukamay, jikisiñkama. Jikisiñkama. Bye.